l'amiral Courbet. 15 ans avaient passé depuis l'époque sombre. Ô France, où ton effort succombant sous le nombre, l'honneur seul avait survécu. Et, depuis les jours noirs de l'effroyable épreuve, tes soldats n'avaient plus qu'une bannière neuve, le triste drapeau du vaincu. Mais, quand le régiment passait, musique en tête, avec son étendard datant de la défaite, nous nous rappelions nos revers et nos chers vieux drapeaux si criblés par les balles que, lorsque les gonflait le vent par intervalles, on voyait l'azur au travers. Et nous disions, drapeau d'hier, drapeau sans joie, qu'il vienne donc enfin, le chef qui vous déploie en plein soleil, sous le ciel bleu. Et, commandant d'escadre ou général d'armée, qu'il vous donne, parmi la poudre et la fumée, le noble baptême du feu. Il vint, après 15 ans de deuil et de nuits noires, il nous fit tressaillir, encore, au mot victoire. Courbet, grand et vénéré nom. Il vint, il apparut et disparut trop vite, et sa gloire brilla pour s'éteindre, subite, ainsi que l'éclair d'un canon. Ce qu'il fut, un marin, c'est-à-dire l'homme qui n'est heureux qu'en mer, sur le navire, qui peut devenir son tombeau. L'homme qui, pour servir son pays, sacrifie et risque chaque jour, à chaque instant sa vie. Un marin, et rien n'est plus beau. Il eut ses deux amours, la patrie et l'espace. Certes, il est grand, partout où son escadre passe, c'est pour l'honneur du pavillon. Partout où l'on portait la voile et la machine, il laisse, le marin fameux des mers de Chine, de la gloire dans son sillon. Mais il meurt. Tu n'es pas heureuse, ô pauvre France. Après Chanzy, Courbet, 2 fois, ton espérance se perd dans un lugubre deuil. Tu suis des yeux là-bas, ton héros qui navigue, il est mort au devoir, il est mort de fatigue. Le bailleur apporte un cercueil. Battez au champ pour lui, tambour couvert de voile, car quand il conduisait la nuit sous les étoiles, ses cuirassiers de premier rang, son rêve, j'en suis sûr, était bien autre chose que couler une jonque ou que bloquer Formose. Son espoir était bien plus grand. Ô Courbet, homme pur et de vertu nourri, Français qui sur les mers fit flotter ta patrie, gardien du drapeau relevé. N'est-ce pas, amiral vainqueur, grand chef austère, que tu te préparais pour la meilleure guerre et pour le bon combat rêvé? Nous le comprenons bien en te rendant hommage. Nous faisons parmi nous triompher ton image dans les destructibles métals. Nous te plaçons parmi les hommes les plus rares. Pourquoi n'avoir, hélas, que quelques noms barbares à graver sur ton piédestal? Ah, quand se dressera ta figure guerrière, telle qu'on la voyait sur le gaillard d'arrière, debout dans le grand vent amer, sans rhétorique creuse et longtemps débattue, écrivons simplement ces mots sous ta statue. Il aima la France et la mer.